Life tu olop tu enjoy kuribole dibi na. Etia etu khan kotha kuri thakibole tu moi bishi young ase. Moi bi ketia dangor hoi jabo, ketia stable hoi jabo, moi bi bhabona kuribo tu. Etu kotha tu familiar ase bola sob manu. Sabi, etia la time te ami khan ena jaga te thaki ase. Ami khan youth khan ke glorify kura ase, ucha bi utha ase, hoile bi ami khan tahan ke na ekta undermine kurina rakhi la bi ase. Bishi wala chokra chokri, etu young people khan, tai khan tu ekdam mon tu dangor ase, pap kam kuribole karne. Hoile bi righteous way, sida sidi la rasta te decision banabole tai khan hesitate kuri ase. Hesitant ase ekdam. Ami khan church te, ami khan church la elders khan ke bi saise koile tu, bishi wala moikhan ena hune. Ai, tai tu etia bishi bacha ase na. Etu kam karne tu bishi bacha ase tai. Time hua nai na. Tai ke first dangor hobole dibi. Hoile bi aji etu la idea tu na ekta disrupt kuribole Bible la ki kotha, Bible la ki kotha koi ase, Bible la truth te para etu moi etu disrupt kuribole karne ahina ase. Jisu Krista para tai handpick kuri kena tai kuntu manu khan ke na chuni kena tai dunia tu change kuri dise, etu khan tu sob na bacha hi kobo, young thakise etu khan sob. Ami khan etu disciple khan tu ketia bhal para jai na sabo na, tai khan tu etu na experience thaka manu, pastor khan, priest khan, etu khan thaka nai tai khan. 40 years old theologians khan thaka nai, hoile tai khan moikhan kuntu bacha ase na, young etu thakise. Bishi bhag teenage khan he thaki na thakibo. Hoile ami khan history la context para ketia jai na sabo na, etu first century etu Jewish tradition khan la hisab te tu ami khan bacha, chokra bacha, etu boys na, tai khan tu ketia 5 years punchibo, etu 5 years te para tai khan, tai la etu Torah tu pura shuru hoi jai. Etu Torah tu, etu moikhan la Old Testament first five books tu ase. Like etu Genesis nishina, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy, etu pasta book tu etu Torah koi, law. Etu tai khan tu 5 years te para tai khan pura shuru hoi jai. Tai khan by 10 years tu tai khan memorize bi hoi jai. Aru tai khan 13, between 13 to 15 majot te tai khan oral tradition tu tai khan etu shiki loi. Tai khan etu kenika aise, ki ki thakise, etu na story para thakila, tai khan etu para shiki loi tai khan. Etu piche te 15 years piche te tai khan 15 years ketia par hoi jabo, ekdam te tai khan ekta teacher bisara shuru hoi jai, rabbi na, tai khan follow kuribole karne. To tai khan ke ekta teacher etu rabbi para accept kuri loise koile tu tai khan tu tai laga disciple hoi jabo. To tai khan tu completely na tai khan kote jabo, rabbi tu kote jabo, tate follow kuri kuri kurina bera wala enika ase. Hoile bi ami khan la Jisu Krista para ekta olop flip kuri dise etu script tu. Kineka kurise koile tu tai student ba kineka rabbi ke bisari na jai, etu nohoi na, olta rabbi, ami khan la Jisu Krista rabbi para tai, tai la student tu kuntu kuntu kuribo, tai para choose kura la ami khan etu dikhibole para ase Bible la hisab te tu. Etu bhabna kuri sabi ekbar. Peter hi ekta na etu tax pay kuribole karne eligible thakise. Matthew chapter 17 verse 24 to 27 te saise koile tu, etu la incident na hisab saise koile tu, ekta tu na, ekta tu Jisu Krista thakise, tai ami khan la Jisu Krista thakise, aru ekta tu Peter thakise. Tai jun hi na, tai jun hi etu tax tu pay kura laga ami khan dikhibole pari ase. Etu la hisab pa saise koile tu na, alak khan tu pura etu 20 years below thakibo. 20 years below khan tu tax niterai. Etu tax 20 years above khan hi terabo koa tu moikhan Exodus chapter 30 verse 14 te bi moikhan pai jabo. To etu suggest kura la hisab te tu Peter hi 20 years opor thakise, baki pura 20 years below thakise koina moikhan etu tu clear hoi jaise. John tu ami khan la Jisu Krista crucify kuri bishi te bi tai ekdam lamba thaki jai na thakise. Etu Revelation laga time etu 90 AD iman tak bi tai thakibole parise. Etu matlab tu tai tu by chance kotha kotha te 30 years punchi kena thakise tai la sal tu. Isor logote kheta na bera te. Ena la hoise koile tai tu 100 years bi punchi na thakibo, 100 years above bi hoina thakibo tu. Hoile bi tai utu time te bacha thaki karne tai iman tak thakibole parise, 90 AD na, 90s tak tai thakibole parise jana. Etu ami khan dikhibole pari ase. Aru etu bishi bhag scholars khan bhal ba etu khan la rasta te puri na thakia manu khan, etu khan la bhal ba jana manu scholars khan, tahan ba koa hisab te tu Jisu ke follow kora time te etu John tu tai Jisu ke follow kora time te 16 to 18 years eneka majot te thakibo, ena bi koina ase. Etu James aru John etu tai la baba Zebedee logote modot kuri thaka, kam kuri thaka ami khan dikhibole paribo. Etu Mark chapter 1 verse 19 to 20 te. Etu chokra bacha khan tu na tai la baba ama khan ke, tai la baba ke modot kuri na, kam modot kuri na bera tu etu dangor hui jaise na, dangor hui jaise koi bishi te chara laji ase etu tu. To etu la hisab te koise koile tai khan tu still teenage ase tai khan. Under age te ase tai khan tu na, etu la hisab te. Hoile bi etu Matthew la hisab te ba saise koile tu ami khan tai tu tax collector tu thakise na, tax collector tu thakise. Bishi bhag tax collector tu hoi dangor khan thake. Etu tu olop alag thakibo pare, tai olop dangor thaki na thakibo pare na, tai dangor thaki na thakibole pare. Hoile bi alag khan tu tai ke tu chutu thakibo. Hoile bi tai dangor hoise, ena hoise hoile bi toh, tai tu tax toh dera nai toh, tai la bhitor la hi dera ase, bhitor la Jesus hi dera ase toh, matlab tai bi still 20 years below ase. Etu toh ami khan janibole pari ase. Toh etu ami khan etu 12 disciple na, etu 12 disciple kurina ami khan etu koi thaka, etu bujibole aji la zamana la hisab pa moikhan saise koile toh na, takhan toh ekta group of teenage, takhan toh ekta teenage thakila ase. Etu ekdam dangor nohoi kena na, ekta olop ekta teenage moikhan etu chokra chokri moikhan youth te bera la na, eneka la time takhan la master logote kheta la ami khan etu bujibole pari ase. Kile Isor la rasta te berabole karne toh bacha ase, hoile pap kam kuribole karne toh dangor ase. Biri khabole pare ase, modu khabole pare ase, biya bhabna kuribole pare ase, manu ke hate kuribole pare ase, cheat kuribole pare ase, hosa kotha toh reject kuribole pare ase, conviction di para polabole pare ase. Apni tu pap kam kuribole karne tu dangor hoise koile tu apni kuntu bhal ase etu choose kuribole bi karne bi tu dangor hoise nohoi. To Isor ami khan ki na, ami khan la age pa qualify kuri nokore to ami khan logote. Hoile kon ichha ase, tai ke janibole, tai ke tai la rasta te berabole kon ichha ase, tai etu hi sai, ichha hi sai, willingness hi sai. Jeremiah chapter 1 verse 6 to 7 te ketia sabo, Jeremiah para koina ase. Etu piche te moi koise, "O Isor, sabi na, ami tu kotha kuribola tarika bi najane, ami tu bacha ase," koise. Hoile bi Isor para koise, "Etu ena nokobi, ami bacha ase nokobi. Ami kon khan logote ami apni ke patha ase, tate jabi," ena koina ase. To etu te youth tu ekta na disqualification la kotha nohoi. Time pungsa nai, apni tu fit hua nai la kotha nohoi. Hoile bi ekta divine opportunity ase, etu youth la time tu. Ami khan Luke chapter 3 verse 23 te ami khan ketia sabo, Jesus tu, ami khan la Jisu Krista tu tai la ministry shuru kuribole karne tai 30 years te shuru kurise koise. Hoile ami khan etu tai la pura alak khan tu young thakise, tai hi kile 30 years thakise, ami khan etu mistake, etu na puja mistake nohobo lage. Hoile bi etu na tai age pa qualify hua nai, tai ekta qualify nohua karne tai rukhi thakise, etu la kotha nohoi. Hoile bi tai ekta law, tradition, timing, etu sob tu fulfill kurina ahi thaki karne tai 30 years rukhibole olaise. Ami khan Jewish laga ekta na rabbinic la custom te ketia sabo. Ami khan etu Jewish la jaga te rabbi hobole, teacher hobole tu na, etu kineka tai la custom te kina ase, ami khan bujibole try kuribo. Etu manu ekta tu tai tu 30 years pungchibole lagibo ase, ekta rabbi hobole karne tu na. Etu Numbers chapter 4 verse 3 te saise koile ami khan etu Levite khan takhan kineka kurina 30 years pungchi piche te takhan ministry te join kure, ami khan etu bujibole paribo. Tate saise koile ami khan purise koile tate para janibo. To ami khan la Jisu Krista to tai etu structure, Jewish khan la lifestyle na, Jewish khan la life, aro tahan te puila time te law ki ki dina thakise, tai etu khan tu tai respect kure, tai respect kura la ase etu. To tai tu etu, tai delay kura tu etu na, etu atma bhal se tai komzor thakise, etu karne nohoi, hoile bi tai cultural ekta protocol etu follow kuribole karne, etu fulfill kuribole karne tai 30 years tu rukha laga ami khan dikhibole pari ase. Isor para young khan tu ekta vessel nishina bar bar cholai thakila ami khan Bible te dikhibole pari ase. Etu David tai ketia Goliath logote face kurise, etu tai bi teenage thakise ekta. Josiah tu tai king hua tu tai 8 years thakise. Daniel tu tai ketia Babylon te lui jaise na, tai ekta chokra, ekta bacha hoile bi tai na, tai la biswas te tu, tai laga pure tu tai firm kurina thakise. Timothy ke bi dikhibole pari ase ami khan young tu. Aro Paul para Timothy ke koila bi ami khan dikhibole pari ase etu 1 Timothy chapter 4 verse 12 te bi. Manu para apni na bacha ase koina ekta hisab nokura la kuribo nidibi. Hoile bi apni ekta biswasi manu khan la life karne, ekta biswasi manu khan la rasta te ekta example ekta set kuribi, example hobi koina ase. Etu young people khan te etia energy thakila time ase, takhan mon dangor thakila time ase. Etu biswas la rasta te bi takhan ekta legacy build kuribo la right time ase etia. Etu dangor khan bi na etu ena koa tu charibo lage. Atma bhal jat komzor ase koa tu, etu tu chari dibo lage koa tu. Hoile takhan ke discipline banabo lage ase, takhan ke equip kuribo lage ase, takhan ke release kuribole time ase. Aro ami khan church khan tu ami khan etu sal dangor te nalage ami khan. Kon obedient ase, kon kotha mani ase, etu hosa rasta te etu manu khan lagi ase. Aro apni 14 years hobo pare, 24 years hobo pare, 34 years hobole pare. Hoile bi apni etu rabbi para mata la kotha huni ase, follow me koina huni ase koile tu etu right time ase. Etia mati ase, etia kam kuribo lagi ase. Ami la Jisu Krista tu manu khan ke mata tahan la sal hisab pa namate hoile tahan la ichha, tahan la willingness la hisab pa mate ase. Etu Sabi, dunia tu na, etu church khan ke bi par kuri kena jai na, etu youngster khan ke, young khan ke tai disciple banai lola ami khan dikhibole pari ase. Etu ketia hoile bi, ami khan ketia hoile bi Isor la kam jaga te, "Kali porshu," koina koi ase na, etu tu aji apni ulta rasta te, ulta jaga te follow kura karne apni etu excuses banai la ase. Etu karne moi etu hudibole mon ase, apni hosa para bi apni Jisu Krista ke follow kuribole karne young ase bhabna kuri ase naki? Na apni bishi distracted ase, ta laga mate la bi hunibo napari na? Disciple khan tu ekjon ba hoile bi delay kura nai de. Ketia matise, "Follow me," koise, taikhan etu taikhan la hate net thaka tak etu drop kuri di kena, chari di kena immediately follow kura dikhi ase. Etu karne apni na dangor hui bishi de hi kotha manibo la nurukhibi. Kile mane na, delay obedient is still disobedient koina ase.